Pamiarsa, nampenin era globalisasi sakadi mangkin, seniman wiadin perajin Bali kaaptiang sida nyanyubin sajeroning asal karyaipun antuk ngicénin hak cipta. Parindikan puniki kamargiang antuk nambakin parilaksana kaon angga tiosan. Manut akademisi Nyoman Lodra, seniman wiadin perajin Bali mangda nénten wantah sida ngasilang asil karya kémanten, nanging taler maparidabdab nampenin era globalisasi sakadi mangkin. Pangrauh gegaem malarapan ring kawéntenan katah angga sané ngamargiang klaim ring asil karya perajin. Ring sajeroning asil karya seniman wiadin perajin ring Bali, kakantenang durung madué panyayub. Panglimbakan teknologi kajantenang pinih dangan ngamargiang klaim, sakadi ring galah sané lintang, perajin perak ring Bali ngarepin pikobet, sangkaning asil karya perakipun sampun kaklaim olih angga sané siosan. Daweg punika ipun wantah makarya kerajinan, nanging kakeniang tuntutan hukum antuk plagiasi. Pamargin pikobet punika mawinan asil karya perajin perak durung kasayubin hak cipta. Kan itu ya, karya-karya yang sudah dibuat oleh pengrajin, oleh seniman, kreator, kemudian masih telanjang bulat saya istilahkan, belum ada perlindungan, belum ada proteksi, sangat mudah itu. Dengan kemajuan digital itu, teknologi yang katanya itu 4.0. Ini sangat mudah sekali kemudian dilindungi dengan hak kekayaan intelektual orang lain, bukan pencipta awalnya. Sangat mudah. Kawewehin sasampun ngamolihang hak cipta miwah asil karya kaanggén olih samian angga, majanten sida ngamolihang royalti. Kakantenang nénten wantah nyayubin asil karya, nanging hak cipta inucap taler sida pinaka baga antuk nglestariang seni miwah budaya Bali. Suparyana, Bali TV.